Lesti Kejora baru saja berulang tahun ke-24 pada Sabtu, 5 Agustus 2023 kemarin. YouTuber Atta Halilintar doakan istri Rizky Billar itu. Ya, suami Aurel Hermansyah, Atta juga turut memberikan ucapan ulang tahun untuk pelantun lagu Kejora itu. Bahkan, Atta Halilintar tidak hanya sekedar memberikan ucapan saja namun juga memanjatkan doa untuk Lesti. Ya, belakangan ini rumah tangga Lesti dan Billar memang dihadapkan dengan beragam permasalahan. Publik sempat dihebohkan dengan kasus KDRT yang dialami Lesti Kejora oleh Rizky Billar. Kini hubungan mereka sudah membaik, bahkan sama-sama bertahan untuk sang buah hati, Muhammad Leslar Al-Fatih Billar atau Bang Fatih. Sebagai salah satu teman baik Billar dan Lesti, Atta pun ikut mendukung keputusan terbaik yang mereka ambil. Bahkan, di ulang tahun Lesti ini sang YouTuber mendoakan agar rumah tangganya selalu baik-baik saja. Hal tersebut diketahui berdasarkan komentar Atta dalam postingan terbaru Rizky Billar melalui akun Instagram pribadinya, Rizky Lar. Sabtu kemarin, Billar membuat postingan spesial ulang tahun Lesti di feed Instagram, About Last Night. Selamat ulang tahun Lesti Kejora, pakai sekarang gaya lagi, terang dalam captionnya. Atta kedapatan mengomentari postingan tersebut. Melalui kolom komentar, ia menuliskan ucapan dan doa terbaik untuk istri Billar tersebut, selamat ulang tahun Lesti, doa terbaik untuk keluarga Leslar, ujar Atta. Lesti pun berterima kasih kepada Atta yang sudah mendoakannya, nuhun papata, balasnya. Kemarin, putri pasangan Endang Mulyana dan Sukartini itu dapat kejutan ulang tahun. Billar dibantu sederet kerabat dekatnya memberikan kejutan untuk sang istri. Momen ini terekam dalam Instagram pribadi Rizky Billar, Rizky_Billar. Tepat di Sabtu dini hari tadi, Billar mengunggah video melalui Insta Stories. Tampak, sang aktor memberikan kue tart berwarna marun kepada sang istri. Billar membawa kue tersebut ke hadapan sang istri untuk acara tiup lilin. Teriring lagu ulang tahun, suasana pun kian meriah karena para kerabat Lesti dan Billar bersorak gembira, Happy Birthday sayang Lesti Kejora, tulis Rizky Billar melalui caption. Rizky Billar pun menyampaikan doa dan harapannya untuk sang istri. Sambil memeluk Lesti, Billar mengatakan semoga Lesti dan keluarganya selalu berada di dalam lindungan Allah. Keluarganya selalu dalam lindungan Allah, amin, ucapnya. Bertepatan dengan ulang tahun Lesti Kejora, hari ini sang pedangdut menjadi bintang tamu konser Semesta Diva Krisdayanti. Istri Rizky Billar menjadi salah satu bintang tamu konser ibu mertua YouTuber Atta Halilintar itu, selain Lesti, empat bintang tamu lainnya antara lain Bunga Citra Lestari, Judika, Aurel Hermansyah, dan Amora Lemos.